Si nou vé bann Rényoné i lir plis kréol, i fo osi néna plis lékri an kréol. Néna, solman tout se bann lékri lé konm an morso, lé pankor bien inifié. Pou lékritir, bon, nou pans ke i fodra nou ariv a in akor, in, le Konsèy de la kiltir, de lédikasion, de lanvironnman la propoz in komision, alor, de la FCCE la propoz in afèr, in ékritir ki pé èt in baz pou ariv a in akor pli gran. Fo pa oublié ke le kabar lir, sé promièrman in fèt kabar, dézièmman pou la léktir, pou le liv, bon, é pou le liv an kréol, kan nou va ariv a in akor, nou tout ansanm, in, vréman kan tout le monn va tonm dakor, adèr pou in grafi, sa va donn anou in fors pli gran pou ékrir, pou konpozé, pou le liv, pou la léktir an kréol.